wena mona mabedi ntse nkutla ka mang sa le teng malemo mme masino go ga jwa mba mmele wena o amela kwa diputsela tsong ke le ba mo tsentse ha go dumedisa le ba mamela na o fihla ga bua le je re bua re se re boputsela tsong mme pheto e se le teng ya go ka fa ditaba tse amanang le boitokolo banda de motla le khotso molelle e le mo ka medicine seo ka pa ho ntse o tshwana bile ka mphile jalo ka dira sa ka sa le setsa sa lo mo tsentse go la go tsano ha re tsaisa ka ona re ya mabale no to go so bile le thola ka le fumana mme le hona jale ba ha bua le wena go ntse go ka ba go fumana ditaba tseo gopola go go butsane e ka ha re kena tshebetsong ke a gola go hona re tla fumana gona go thubo e tsagalang nna ya le sa gatla e ka wele re o ile le shano re se le moyeng se se kana kana phutsela tso na o re ba sotho ba nke go fitlela ha wele nda de motla le khotso e ntse le mo kamedi mo go fitlele tsona le phatla tseo di siyo ditlatswa e re e fumane e ka ba phetoga ka pa e tisa taba tseo go jalo mo tlhomphe e ditaba re tabitso ha ntse go tsane ka ha ditaba tsa firo ya mo kamedi wa di-CEO ke ditaba tse etsang ke ofisi ya tsona kgolo go latela molao o tsamaisang ofisi ena ya thibela bobodu le bomenemene mme wa tele mo bezuno lebitso la ke hlago ka mpaleng ya mbatisa ha o le ka mo wa nda tele na bua o botsa ka ba phula tsa ka ga setsi ka mo ho utlwa gona ditaba tse tsa o tlelang ka tsona ke nnete ka patsheng ke dikile ho etsa jalo mosomphe empa ke ile ka hloleha mosomphe na o ka etsahala gore motho a itokolle ho latela tsamaiso kapa tshebetso ya setsi seo sa eno o ka etsahala gore motho a itokolle la bohlano ebe mmanta le selena le motjha ke ditaba tse tlabe di tsala ho etsahala mosomphe ke nahana go e kana ya ba ke ntho e ka etsahalang e leng gore ga ona molao o thibelang ditaba tsa mofutwana gore di ka etsahala setsing sa heno go latela molao o go tsamaisang ke ofisi ya tonakgolo fela e nang le tokelo ya go bona gore mookamedi wa di-CEO ba teng mme le go tsamaeng ga ga e ntse go tshwanetse le ofisi e tshwanang go fapana le rona re le basanka gobane ke le rona ga re dirise ofisi eo mthompe hela ha o ntse re phopoletsa ka mona re fumana hore e ka ba boholong ka sesweleng ka mona o latela lesedinyana lena la Sunday Express le tlisitse hore ho se sane le shwela ha le tlabele le ka ofising ka mo ka ba le maikutlo tabeng eo ke tlo fitse go ba le maikutlo go tlhomphe ke a gola batho ba batla gore re bone ditaba tse di etsahala jalo ka ha ke re tsamaile la go tshwana gona ne se re tseba re ntse bona le mookamedi jalo ka ha re tšetile nako ntse re na le ene beke eo re tšetile ntse re na le ene re makala ha se re utlwa ditaba tsene ha se di sa gore go na taba tse tsena re di bona marangrang o latela mosebetsi wa hao ka re o setsi seno kapa lefapha leno motho a ka kapa boemo ba hao ka re o setsi seno motho a ka hloma hore dikato tse kgolo ga kana tse kenyeletsang kgibo ya bookamedi kapa teleko ya bookamedi o lokela be ofisi ya heno e di tseba hang na ho jwalo ka ha ke se ke tlhalositse gore rona kgibo ya mookamedi e ka ofising ya tonakgolo hangata kapa dilemo tsena kaofela tse fetileng e ne re ha mookamedi a tsama a ba siyo ka hare ofisi ya rona gabane semetsantsara ka ha e fela re ne re fumane molaetsa kapa ntho e bitswang memo kapa lengolo la petolo le re thusang gore go na le ditaba tsa mofuta o jwalo mme ditaba tseno re di emele go di thusa pele le re tla tsa rona taba tse jalo ga re so le boemong bona bo motho bo tsa bosotho la bohlano hayo manta ho sena le mo re tsala kopana le taba tse jalo mothempeng e tla be le taba e ntjha ya mothempeng ka le tebele buile haholo ga kana ka tla nne go kana le wena ga ngata fela go kgathatse ka ditaba tsena o fihleletse di hlaisitse hlooho ha ona bothata mothempeng le ga seno kwa e tla fela botsa go qetela ntate le nga ho botsa gore na dumellano ya tshebetso ya mohiri wa ntate molelle e ne se fihlile pheletsong kapa tjhe ha ho jalo ha e so fihle pheletsong mothempeng e ne le nako e kae ke sa ke dilemo tse pedi gore na ene tshwanetse le a lemo tse kae go ntate molelle ha e ne ba ha itukolla kapa ha e ne ba ha itukolla o ne a lokela nke nako e kae ofising moo ke dilemo tse hlano go latela molao o re tsamaisang mothempeng o nkile tse kae ha jwale tje ke
ke tse pedi mohlomphedi ya ba ke sa hopola hantle. e le gona tse tharo kaofela tseo a sa di qeta mosebetsing. Ho jwalo mohlomphedi. Na o ka tseba melao ya tshebetso gona e reng boemong bo motho a itokolola mosebetsing a ntse la ka ga tumelano ya hiriwa gona e boteng ka dilemo tse tse tlang ka morao. Ntlheng ya ditsiane hobane di kudiswa ko go mo re mateng o leshwa ka gafa setšhaba. Ntlheng ya ditsiane kaofela o ka tseba gona o a di fuwa kapo go gefela mo ma ntseng tshebetso leng fela re qadile. Jwalo ka ha ke se ke hlalositse hore ke ditaba tse pakeng tsa mohiri le mohiruwa e leng ofisi ya mohlomphedi Makgolo, hangata ha ke ditaba tse ke re di le lesedi la tsona gona go etsahala jwang, empa kgopolong ya rona ke ya hore a sa tswa feta yena mookamedi e ka o dana go ya ditsiane tsa hae a ntse a so qete mosebetsi kontraka ka soka e fela. mohlomphedi o mmerekele o ile le mohlomphedi o ka etsahala a fumane ditsiane tse jalo mo tse tharo tse nang tsa le mosebetsi.